Ipake mappasikarawa, yalai aga sanna iye. Jempolna anureta oroanewe, padami kamarai. Jadi iyaro biasae, Bu, iyaro biasae majjaga pintu kamara, Ibu, aja lalo talaccai. Ya ku engka anakta makkunrai, na idi makkatani kunci kamara, talado itu na makkunrai tadi. Apalagi pede na melo buka ko degaga pakati gojai, aja, aja pajeni Ibu di. Pahami Ibu di? Ya ku engka biasa makkata-kata buka di. De buka iku degaga aga sanna. Aga sanna. Kuncinna. Oh, tacilakai dalle anakta Ibu. Bukai. Buka Ibu. Macam moto tu, noro ane makkada engka pakati kuncinna. Pahami Ibu di? Ya, iyaro ne, ikatannini iyaro aga sanna, jempolna anureta. Ipasigessai radda'na Abu Makkunrai. Toi. Aga ibaca? Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Yang saya muliakan Bapak Kepala Lurah Siparape, yang ini malam mewakili Pak Camat. Insya Allah saya doakan Pak Lurah, mudah-mudahan di tahun depan bisa menjadi camat. Amin. Yang saya muliakan Ketua Baznas Kabupaten Pinrang, sekaligus guru saya di LDNU Kabupaten Pinrang, sekaligus bendahara saya di LDNU Kabupaten Pinrang. Mudah-mudahan sehat selalu Tuan Guru. Yang saya muliakan Kepala Kantor Kementerian Agama Kecamatan Wote Sawitto, Babinsa yang saya muliakan, para ustaz yang sempat hadir di tempat ini yang saya muliakan, para imam, pegawai syara, panitia masjid, dan ketua ibu-ibu PKK yang sempat hadir, jamaah majelis taklim, dan hadirin hadirat, terkhusus anak-anak dari TPQ Majelis Zikir Siratal Mustaqim Mattowangi yang saat ini berdiri di tempat ini yang membawakan tadi salawat. Jamaah, alhamdulillah. Sebelum saya lanjut, salam saya bisa kita sepakat dulu. Bisa dulu. Sebelum saya memberi salam, kita sepakat dulu. Bisa? Sepakat yang pertama, iyaro matinroe alai yolona. Iyaro engkae matinro, iyaro engkae yolota halal diambil. Sepakat? Sepakat. Macca tu ini, degaga yolota ini. Degaga, siaga tu degaga yolona. Baznas ada tiga orang. Jangan sampai dua gang menre otona. Ya, saya pribadi cuma satu orang. Cuma tadi ada anggota singgah di Pinrang, jadi tidak sempat ikut ke sini. Sepakat yang kedua, iya matu berdoa, kita cukup mengatakan amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Belum. Saking semangatnya Ibu. Narekko pakkulingi bere salakku, mudah-mudahan ya Allah yang jawab salam saya panjangkan umurnya. Amin. Dulu, Pak. Dulu, dulu, ya, dulu. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Narekko pakkulingi bere salakku, mudah-mudahan ya Allah yang jawab salam saya, agi-agi najawab ko lino ye puri hallalae, tapabbarakkai kasi sininna jama-jamanna. Amin. Tunggu, tunggu, tunggu. Mana yang besar tadi? Pertama dan kedua. Kedua nih, berarti orang Sarempo de namita umate. Iya, buktinya tadi itu. Ya, kutappa waramparang ipillau. Amin. Satu lagi. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Narekko engka kallolo ilalenni onroangnge Puang. Engka kallolo, engka kallolo. Ada, ada sama-sama pi kallolo. Dulu. Kallolo engka to ana dara, ana dara di sini ada. Ada, ini dua orang. Partner saya juga ini. Dan ada juga di belakang. Kallolo ana dara, ada pi. Ada duda, ada dua di sini ada. Tappa itu ditunjuk. Ayo tadi loi. Aga pi, aga pi siddi pi. Sigana ibu makkeda ke janda. Iya, iya. Orang Malaysia itu, Ibu, tabe di. Insya Allah bulan 11 nanti pertengahan saya ceramah lagi di Malaysia Isra Miraj. Orang Malaysia itu orang tak paham janda. Ya, ku makkedaki janda orang tak paham. Makkedaki orang tua tunggal. Jadi Malaysia itu orang tak paham kalau bilang janda. Orang tahu orang tua tunggal. Jadi ku engka kallolo lainnya masigi Puang, engka anak dara, engka duda. Oke? Janda bawa tadi, janda bawa tadi. Engka janda, ya Allah, tennapodo Puang tapassiruntui jodona. Amin. Bukanna janda Puang pun. Sessuku iya ku engka kita ya tamatte mamakkuni. Saya ulangi salam saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Jamaah, alhamdulillah, tapatekke ajeta, Ibu, taseu-seui limatta, tagas-gasi motorotta, tagas-gasi otota, lettuki ilenne Masjid Al-Ikhlas Sarempo, degaga wedding palai pamana'na sangadinna suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan taslim kita curahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita peringati hari kelahirannya ini malam. Maccennene Pak Ibu macceramah. Keliling saya sudah ceramah, alhamdulillah, de'pa gaga panitia masjid atau imam atau paci atau dato yang menelpon saya mengatakan, "Ustaz Habibie, saya undang ki ceramah hari wafatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." De'pa gaga, Pak Ibu, panitia masigi atau majelis taklim mattelpon, "Ustaz, saya undang ki ceramah untuk merayakan hari wafatnya Rasul." Tidak pernah ada. Yang sering didengar, "Ustaz, ceramah hari kelahiran baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita peringati ini malam." Ibu, pura moki massempajang Isa? Pura moki? Pura moki? Iyaro de'pa massempajang Isa ki, Ibu, nah. Aja lalo gara-gara munna pakai jamaah sigi, jangan. Ibu, Ibu, sebelutta salai denre bolata, Ibu. Deh, sijanciki bestitta. Sijanciki bali bolata, makkeda sibawaki lo masigi ena, aja tamitta lo degaga mata-wata. Ya ku degaga tawamu matu, kode iro pabbage makkeda engka sibawa degaga tawanai. Mallo doangki mudah-mudahan battomu tawata panting. Jadi engka carana, ya ku meloki battoa tawata pantingnge, mallakkai luraki. Ya, kata gitu dah ya, betul. Mana Ibu Lurah di sini? Mana? Oh, ada. Ya. Ya, ya, ku meloki battoa tawata, Pak Ibu. Ustaz lakketta, insya Allah battoa tawata. Pak Ibu, Ibu, sebelum lettu ki denre masigi mekka makkutana iya wennie. Jujur. Jujur ya. Sebelum lettu ki lenne masigi e, aga ilalang pikkiratta sebelum lettu ki kutuleng. Aga. Mungkin 100 tau okko si idi wae makkeda makkoti, Bu. Idi di bawah. Si Said allo maneng. Iya, Ibu. Na yasengngi kula mammaulu, Bu. Ya ku degaga tawata jujur, sakitnya di sini. Apalagi ku mapalla toni tauwe. Mapalli toni si. Lanya toni sandala e saliweng. Jangankan kita punya sandal, iya lagi maderi lagi sandal kalau mammaulu ka. Nasaba sandalaku iya, sandala kallolo. Adidas. Ayo Adidas. Anandara? Jamaah. Sebelum saya lanjut lagi, Bu, Nanigi-nigi to lo mammaulu, natallomi laleng pikiranna, tappa pisoi lo mammaulu. Ya. Nanigi-nigi to lo mammaulu, masuk kanan keluar kiri, de'ga gunana. Insya Allah, te belum tasalai konrong, insya Allah, aku wala sebelum lisu kau konrong. Nasaba iya, Ibu, jujur, to sare pemurukka iya, Ibu. Ada rumah saya di sana. Ada yang kasih saya tanah di sini. Namanya Mattoangi. Deh, yang ditempati tadi anak-anak di sini belajar mengaji. Alhamdulillah, saya di sini sudah melebihi, menghampiri 2 bulan. Alhamdulillah, murid dari sana sudah 30 orang. Alhamdulillah, inilah yang tampil tadi. Ibu, nanigi-nigi to lo mammaulu, natallomi laleng pikiranna, matanre dua ngasumi di laleng tasa'ta Ibu Muarini. Oh, ini, Bu. Tapi ku ampe-ampena Nabitta tabawa lisu, insya Allah, degaga mawarinna. Selanjutnya, saya mau tanya dulu panitianya. Mana tadi panitia? Ya, melalui Pak Bada saja. Ya, saya mau tanya, kega maroa mammiraja na mammaulu? Kega maroa, Ibu? Magi na maroa ku mammaulu tawe? Tangan ya Allah, Ibu. Saya ulangi lagi, dia berkata mana Basnas ya. Tapi Pak Badari, tellu sibatu Basnas, paccaramai dua sibawa tapi lepon ku benda sidi. Tapi, ya, Ibu, ini malam kita bermaulid. Mammauluki, Ibu, ni. Jangan sampai mammauluki, Ibu. Saya ulangi lagi, kega maroa maulu na mirajai? Maulu e. Magi de na maroa ku mirajai? Nasaba magai? Nasaba kota mi. Betul, kota mi to. Kota dua beppana. Jalangkote na panada. Waisi kaca. Ada resep, tabe, panitia masjid bisa dipraktekkan. Ada resep, ye ku meloki maroa miraja maulu tapada, maroa miraja tapada maulu e. Ada caranya, aga caranya? Ganti menu. Aga bawa ini pakkampungnge, sokko sibatallo tu ibawa, insya Allah maroa dua-dua. Apalagi na pakasiriki okko he, paggalung ya. Selama saya di sini, wekki siaga tau babarra okkoro he. Na jadi ulle nasu barra e. Terpaksa upadangi anggota makkeda bai lisu bolam di. Daripada monro bawang mukako di. Jamaah, alhamdulillah. Oleh-oleh yang pertama, Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini tu matu Nabitta, Pak, marekki syafaat ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pagi, petang, siang, malam kita mendengar namanya, tapi tidak pernah kita melihat bagaimana wajah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh-oleh yang pertama, khusus laki-laki. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam de tu nengka namassara siba asenna Puang Allah Ta'ala. Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadan Allah sibawa Muhammad tidak bisa dipisahkan. Terus bapak-bapak oleh-oleh. Loki mammulu iwandi, insyaallah engka tapole yes, wandi. Allah siba Muhammad tidak bisa dipisahkan. Buktinya apa? Di pintu masjid Al-Ikhlas Sarempo ada tulisannya Allah, mesti ada Muhammad. Okko bolai, mesti ada Allah, mesti ada Muhammad. Cuma okko bolai, Bu, biasa tau paliang. Terus nabali tauwe. Napasisapi Allah siba Muhammad. Ini tu biasa tu di malasang bule punna bolai. Aga oleh-olehna Allah siba Muhammad, iyatona pae, apalagi dikatte imangnge, yakko biasaki lo mappabotting naijilloki mappasikarawa, tabe, oleh-oleh iye. Iyena itapake mappasikarawa Allah sibawa Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu ipake. Yakko iya ipake mappasikarawa, insya Allah, de tu nappangewang itu tu ipasikarawa sibawa bainena. Cuma, yakko ipake iya mappasikarawa e, tabe di, mappada lengal tepui beneta tuli maddekke. Ibu, dan jujur, yakko iya ipake mappasikarawa e tuli maddekke beneta, kira-kira massappa si beneta, kieko, kieko. Jangankan kita, saya lagi, Ibu. Engka moro supiri ipake makkeda, kega ki, kega ki. Tabe, Allah siba Muhammad tidak bisa dipisahkan, itu ipake mappasikarawa. Cuma yakko iya ipake mappasikarawa, tuli massappa beneta tu. Yakko iya ipake, Bu, e, degaga kata-kata kassara massu pole ri seddie orowane siba bainena, degaga. Apalagi ada yang viral ini saat ini, Bu. De'pa dilantik P3K. Nagani? Nagani? Naceraikanni benena. To laki-laki monro mappakkue. Tabe. Wettutta romai, Ibu, botting paru, Bapak, oh Bapak, Bapak, wettutta romai botting paru, siba beneta jokka-jokka ki ko biri galungnge. Masih ingat? Nataggumpu ajena beneta. Agi le podangngi. Tidak sakit ji? Tidak sakit ji? Tidak sakit ji, sayang? Ya. Tapi ku aja mona makkiana jolo, aja mona makkiappo, makkiana jolo. Natallo jokka-jokka ko biri galung, nataggumpu ajena beneta, nangka anakta dua misalnya, agi podang. Aga? Kega mutaro matammu, la ilaha illallah. Tapi ya kuye ipake, insya Allah makkedaki, tidak sakit ji, sayang. Jadi aga ko carana apa? Ipake mappasikarawa? Yalai aga sanna iye. Jempolna anu reta orowane, padami kamarai. Jadi ku iyaro biasae, Bu, iyaro biasae majjaga pintu kamar, Ibu, aja lalo talaccai. Ya ku engka anakta makkunrai, na idi makkatani kunci kamara, talado itu ana makkunrai ta, Ibu. Apalagi ku de melo buka ku de gaga pakati ko jai, aja pajeni, Bu, di. Pahami, Bu, di? Ya ku engka biasa makkata-kata, buka di. De bukai ku de gaga, aga sanna. Aga sanna. Kuncinna. Oh, tacilakai dalle anakta, Ibu. Bukai. Bukai, Ibu. Macam moto tu, noroane makkada engka pakati kuncinna. Pahami, Bu, di? Ya, iyaro ne, ikatannini iyaro aga sanna, jempolna anu reta. Ipasigessai radda'na Abu Makkunrai. Toi. Aga ibaca? Isuroni oroane bacai, "Asyhadu an la ilaha illallah." Pisori. Disuroi lapong makkunrai bacai, "Wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah." Tapi suro massalawa, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Insya Allah ye botting parue duae, amate mani bappassarangni. Maccani, Pak. Alhamdulillah, maccani mappasigarawa. Jadi ku engka nureta, apalagi ku engka botting ukkue, aja na tau iko nappasigarawa lemu. Jamaah, ini malam kita bermaulid. Jangan sampai mammauluki, Bu, natallo dalam pikiranna. Iya wenni mammauluki, Bu, di, meka makkutana, niga asenna Nabitta? Niga? Niga asenna benena, niga asenna indo'na? Siti Aminah. Niga asenna ambo'na? Abdullah. Niga asenna nenena? Abu Talib. Abdul Muttalib. Ada lagunya, Ibu? Ada lagunya? Apa lagunya? Apa? Apa lagunya? Sebenarnya ini malam, Ibu, jujur, Ibu, deh. Setiap saya maulid itu mabbere lengnga dui, Ibu. Cuma wallupai tasakku kasi. Wallupai tasakku. Aga niga wale dui, iya ko degaga wale dui wenni okkopi matu basigina Aji Sina. Pabbawarre okkoro e. Aji Topi Siruntu. Tapi dengan catatan Siti Aminah masetta. Ya, engka Siti Aminah okko e. Engka. Degaga Siti Aminah di. Ya, ku engka Siti Aminah walengngi dui 100.000. Ya. Ya, ku degaga di ku iya wenni bisa alwaddu denong. Janji itu adalah utang. Siruntu bawanni assola siningngi okko majelis zikir siratal mustaqim mattoangi. Degaga, degaga Siti Aminah okko, degaga di. Weh, selamat tu itu pedui deh. Ada lagunya, Ibu, di? Paham lagunya? Apa lagunya? Hafal? Hafal, di? Kita nyanyi. Dengar waktu tadi, Cuni, apa lagunya? Nabi Muhammad namanya. Abdullah nama ayahnya. Abdul Muttalib. Setelah dewasa, dia diangkat menjadi rasul. Siapa yang angkat? Pencipta alam. Ada lagu barunya lagi. Ada lagu barunya. Apa lagu barunya? Dengar, terkhusus panitia masjid. Tolong, panitia masjid, dengar ini lagunya. Apa lagunya? Dengarkan, jangan ketawa. Ini malam kita maulid, ada sokko dan tellokna. Jangan lupa penceramah bersama dengan supirnya. Kenapa saya lakukan nyanyikan ini lagu, Bu? Kadang saya maulid, Ibu, nallupai panitia penre otoe telloe. Nappa mattelpon, "Ustaz, Ustaz, kegaki?" Makkedaka, "Kudu bicara dengan tu mulai. Kega bolata kurang, Ustaz?" Makkedaka, "Makkutana bawani, maka memangi." Makkedani, "Ustaz, salah pe nallupai panitiae penre otota telloe." Makkedaka, "De nallupai, salah enre otoi." Iya. Makanya kalau mulai ki, Bu, ita makkeda yero otona Ustaz Sabibi ni, yero otona Basnas, yero otona Pak Lurah, salah enre gai. Nah, makanya tu gua mau ki maloppo tawana Pak Lurah, maloppo tawana Babinsa, lebih loppo pi kanja tawana pacceramae. Ya kuat ding jamaah. Alhamdulillah. Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampe-ampena Nabitta, narampai lalenna barasanji, Bu. Aga narampe lalenna barasanji, paccappurengngi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu'i, yaksifu na'lahu wa yarqa'u tsaubahu wa yahlubu syatahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bi siratin sariyyah. Aga bettuanna, engkalingai. Engkai mairo Nabitta sallallahu alaihi wasallam tau matanre siri, nennia maraja pakkatunale, alena muto jai leppi kalena, alena muto teppangi pakeanna, enrengnge alena muto pasusui bembe'na, enrengnge alena muto tetengngiwi lise bolana. Tapai dibahas semua, sebagian saja. Pertama, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tau matanre siri, de'na makurang siri, cuma umma'na niga makurang siri. Buktinya di luar tadi. Ya kuanana denre isaliweng, makkada patallo, tokkada, ya, ana memang di, kanja macca ibu e. Ya kuanana makkada patallo, tokkada, ana memang, tapi ku indona makkada patallo, age pau kira-kira, age pau kira-kira. Ya jana ji, ya moto bawai, ya moto pappacoga, ya moto pallagai, kanjana to tallo ibu ni. Iya. Ibu, ya, apalagi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tau matanre siri. Jadi ibu, ku degaga sirita ibu, inrang-inrang ki siri. Ya ku degaga inrang siri, alliki siri. Ya. Tapi saya yakin ibu, orang Sarempo de na makurang siri. Na nigi-nigi tau makurang siri tu, ya apa nalejja masiku mammolo tau e. Ya, itu saja intinya. Itu saja intinya. Ipalampu kabang ibu. Ya apa nalejja masiku mammolo tau e. Na de lo matappa iya makkada subuh matu makkoi gana tau e. Makkoi gana makkada subuh. Makkoi de, kidu-kidu bawa berarti de. Ibu, seandainya ini malam puraki matu mammaulu, ibu, engka to sogi okko Sarempo, naumumkangngi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," disampaikan kepada jamaah nikah su Sarempo e, siddi, dua, tellu, eppa. Eppa pintunna masigi e Sarempo. Mappammula matu ku subuh sampai Ramadan. Nigi-nigi tollo mabbere jama, anana togi lato-lato tomatoa, yarengngi dui 500 sabbu seddi tau. Kira-kira magai, magai. Jangankan 500 ribu, ibu, itu lagi yolota. Nalejjaki masigi. Ibu di, makanya, ya ku degaga siritta, inrang-inrangki siri. Ya ku tasang yampe umma'na ki Nabitta, tapabbiasai lo mabbere jama. Insya Allah, ya ku marajiki tu mabbere jama, napatolong barakkai Puang Allah Ta'ala, hellanna kampotta. Selanjutnya, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka najama Nabitta, Pak, Ibu. Nabitta romai tania tukang batu. Tania pegawai, Nabitta ro mai aga najama, Ibu? Mabbalu. Mabbalu jamanna, Pak, Nabitta. Ye kuangka napoleang Nabitta, awe. Ye kuangka napoleang Nabitta, langsung nareng benena. Ibu. Ibu. Nokko mo garo lakketta, Ibu? Nokko mo. Ye kupure mattimba gaba. Langsung. Langsung. Langsung dikasih, betul? Betul. Makanya, Ibu, ye kuangka lakkai okko Sarempo, okko Kelurahan Siparappe, palakketta tuli naparikantong lempa annang. Ayo salempa annang, Ibu. Dalam bahasa Inggrisnya, jannang. Ayo sajannang, iya panarengngi dui benena ku mello pasae. Itu pun ada syaratnya. Mibue jolo proposal. Siaga ellinna balewe, siaga ellinna kajue, siaga ellinna lambace'e, plus batagor dua bungkus. Iya kuangka lakkai makkoro, Ibu, Ibu. Aja mpannasuang, Ibu. Ya. Katosi di bapak-bapak e, bapak. Iya kuangka bene, bapak. Oh, bapak. Iya kuangka bene, tuli naparikanto lempa kosong. Nah, manrasa, Ibu. Aga salempa kosong. Sikua, sikua, yarengngi sikua. Cappu, cappu. Ya. Pabbulu lakkai. Ya. Depa naganna sula purata massangki cappu ni. Na depa napura napasusakkana ko Baznas. Na padahal ko mammolu tau ya, sumba ko Baznas. Bagusnya Baznas, terus orang Sarempo tabe. Pala pua bicara ni. Kanja'na tu, setiap tahun yang menerima di sini, jangan itu terus. Tidak mungkin itu terus saya yang miskin. Kalau bisa ganti-ganti, Bu, di. Ganti. Nasaba yaku iya moto to pole, iya moto iya, berarti tidak ada kesan perubahan. Ya kan, jana isellesi kasi. Ya kuweddingngi sappaki janda-janda tua. Orang-orang jompo, betul? Ya, selanjutnya. Ya kuangka bapak beneta tuli parikanto lempa kosong, aga tosi sagurutta. Dua ipilei bapak, dua. Kelingai bapak, bapak. Kelingai. Ya kuangka bene ku boleh tuli parikanto lempa kosong, dua ipilei bapak. Ini mani pilei. Iselleiga bene bapak? Atau itambai benewe? Macam apa ya, oh, Ibu? Ya, minta tahu. Satu tetap satu. Haram jadi dua, mustahil jadi tiga. Masya Allah. Ya, iya kan jadi Ibu, Ibu. Parikanto lempa dua, Ibu. Aga salempa dua. Dua dibalanca. Dua to le talo. Nasaba meloki tuntu paddissengang anakta tujunna sangi agama. Jaku makanjani hubungatta, Pak, Ibu, siba lakkaitta. Makanjani hubungatta lakkai siba bene. Aganna itu ipadecengi si, wija-wija si padecengi. Nasaba narampe lalenna Qurangnge, "Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya, wal baqiyatus salihatu inda rabbika thawaban wa khairun amala." Waramparangmu tu mennang, waramparang. Wija-wijammu tu mennang, belo-belona lino. Alhamdulillah. Iyaro menurut informasi saya dengar, yang kasih saya tanah di sana itu degaga anakna. Itu orang tua, Pak, Ibu, orang Salempo tadi. Saya tidak pernah melihat wajahnya itu Aji. Aji siapa namanya lagi? Aji Barnong. Tapi pertama saya mengajar di sana, engka wita kasi seddi tomatoa tu nita ka mencawa-cawa kasita. Alhamdulillah, malam ini saya berterima kasih juga kepada orang Salempo yang pernah memasang tehel. Apalagi saya berterima kasih kepada seluruh donatur yang pernah menyumbangkan tehel, yang pernah menyumbangkan kanopi, dan saat ini, dan yang pernah menyumbangkan kerikil dan pasir. Dan saat ini, Pak, Ibu, menurut informasi dari Pak Bada, insya Allah melo si icor ira iro supaya malolong ini. Jadi kuangka matu engka wassele galunna, nawedding kasi massu-massu, insya Allah. Ini rumah nassa amal ibadah. Nasaba iri asengnge waramparang duami, immagi mancaji rangang, immagi mancaji bali. Apalagi okkoro majelis zikir, jalan menuju akhirat. Jadi, nasaba lalang lao ki manu ya. Marwa toni, alhamdulillah. Selanjutnya, anakta. Itu anakta mana, Ibu, immaki mancaji rangang anakta, Ibu, immaki mancaji bali. Tapi insya Allah, ya, kasih yang kena ukur, Ibu, coba-coba nih. Dan Tes-tes tiga ya, mangaji. Coba-coba, Ibu. Buat digaji nakalaki itu, nakalaki. Ya. Itu baru 1 bulan. Nah, jadi ku makanya di hubungatta sibawa lakketta, Ibu. Tinggal anakta si ipadecengi ampe-ampena. Melo makkutana, Ibu, ada kita punya anak di luar dari yang mengaji? Macca ga mangaji anakta, Ibu? Macca? Macca mangaji indo'na? Macca ga? Tongeng ga? Macca? Macca ga mangaji ambo'na? Macca? Macca. Ya, ayo tu bangun-bangun. Maka anak bangun mangaji. Indo bangun to, ambo bangun to, nenek bangun to, engka si manittu, bangun si. Makanya ku cari ki manittu, sappai ero macca mangaji. Di, oh, apalagi teman saya di sana itu bujang. 30 juz bacanya, Ibu. 30 juz bacana, di. Ibu, nasi makkutana, Ibu, jujur, jangan ada dusta di antara kita. Bingung ya? Engka anakta makkunrai, Bu. Ya, ku engka tau latturi anakta makkunrai 19 taung umuru'na, pabotting. Ya, ku engka tau latturi anakta, Ibu, kega tapilei. Kebetulan i dua tau latturi, Ibu, dua tau. Seddi kallolo magaratta. Pada garattana paccaramai. Ya. Seddi kallolo dewi napae commo nadi. Seddi kallolo magaratta, Ibu. Aga jamanna Morowali. Morowali jamanna. Kenapa saya sebut Morowali? Nasaba perlu ki Morowali maccarama, Ibu, bae. Wedding lo umrah siseng. Ibu, oh. Engka latturi anakta, Ibu, jujur ki, Ibu, nah? Jujur. Seddi kallolo pammorowali magaratta, gajinna 25 juta siuleng. Bah, siaga, Ibu? 25. Kebetulan purana lattu iya, lebih pada pettu. Engka seddi kallolo. Aga jamanna? Guru pengaji. 30 juz bacana. Malangngo pada alhamdu. Gajinna 2.500.000 siuleng. Pertanyaan saya, kega tapilei? Maballeki, Bu. Maballeki. Iya. Maballeki. Wedding jaji makkedaki, pammorowali nasaba degaga anakta makkunrai. Anakna bisa pusing lagi. Ya. Ibu, kega tapilei, 25 juta gajinna siuleng, tapi dena massempajang. Atau 2.500.000 siuleng, tapi passempajang, kega tapilei? Maballe siki, Bu. Ya. Kenapa saya bilang maballe, Ibu, jujur? Saya sering jadi mancomblang. Marepe ladde nia sibakku kasi urusu. Iya, iya, kullona murusui, nakatto-katto tu. Assalamualaikum. Ibu, engka iya parellu we. Aga, Ustaz, engka jero anggotaku e. Melo mabbene. Aga napodang indo'na, dengar ya. Lakkenna de makkuwani, lakkenna ama-ama kalau orane. Indo'na mi. Aga napodang, Ustaz. De gaga, aga napodang? Makkeda manengngi Ustaz, aga najama. Degaga makkeda siaga juz bacana. Degaga makkeda siaga hafalana. Yang mana napau, Ibu? Siaga gajinna Ustaz, yang mana napau. Makanya, Ibu, ya ku sappaki manittu, Ibu. Sappaki iyaro makanjai agamana, Ibu, di. Apalagi ku pakkapala Quran, na nigi-nigi engka anakna pakkapala Quran, 10 keluargana najamin tama surgana Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi engka anurena, engka pura pakkapala Quran, 10 keluargana najamin tama surgana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi makkukue, Bu, jujur. Iya anakta makkukue, Bu, mungkin sebelum saya masuk Desa Dempo, iyaro anakta lo mabbere-bere jawa dijaji lalu dena matabe-tabe. Iya makkukue matabe-tabe maneng, Bapak Adi. Ya, nasaba iyaro riolo anak, Ibu, riolo iya riolo. Iyaro riolo anak e lalo-lalo de matabe-tabe, kurang ajar anak e riolo, kurang ajar. Ya tosi makkukue anak e dena kurang ajar. Malebbi ladde siampena. Ya, malebbi ladde siampena. Magi na malebbi ampena, tudang mita kajanna, tudang lemo ko cuku, lemo ko cuku. Aga na cukui. Cocok apa ni? Cocok. Bukti ada. Anak cukui. Iya, nana riolo, iya, mata-mata kalau mau. Iya tosi makkue nanae sopan ladda tosi. Magi na sopan, cuku-cukui makkue. Aga na cukui. Ha, HP. Ibu. Mangape ganatta, Ibu? Mangape. Makanya yang mengaji di majelis zikir selalu bawa HP. Ya. Mangape ganatta, Ibu? Mangape indona? Ha? Magai? HP, cedde-cedde posting. Melo manre, posting. Melo kacoang, posting. Antri ko kacoang, posting. Apangi tauwe, pangu ini. Ya, kacoang dengan sana, British, biasa kayak miti, miti tau, Ibu. Antri, ternyata pa mi goreng biasanya kacoang. Ya, antri topi tauwe, lanya toni bere jamae. Dan jujur, di Pinrang ini memang betul sekali, di Pinrang ini berkembang, betul Pinrang berkembang. Pertama berkembang di Pinrang, Pabbalu Apang. Pabbalu Apang di. Pura bilang Pabbalu Apang, Ibu. Pura bilang, paggugu itu bilang ini. Mappammula Pare-Pare, Selamat Datang Kota Pinrang, sampai di depan stadion dulu, 48 Pabbalu Apang. Dulu, iya makkukue magai lanja ni. Iya, sesudah Pabbalu Apang, anu lagi. Bukan, bukan. Es krim. Ada Momoyo. Ada apa lagi? Pudring. Apa lagi? Iya, sekarang apa lagi? Kopi lagi, kopi. Ya, itulah Pinrang. Berkembang Pinrang. Cuma, ya, makanya Ibu, didik lalo anakta, Ibu, ri tujunna yasengnge agama. Mangape indona, mangape di? Cedde-cedde posting, elo manre posting, bahagia sibawa lakkenna, posting, mapparewangi sibawa lakkenna, oh, pappisau di aja lalu. Wettunna bahagia sibawa posting, ya Allah, terima kasih ya Allah, Engkau telah mempertemukan saya dengan laki-laki tampan. Alhamdulillah ya Allah, syukur. Sisenna mapparewa sibawa lakkenna, na posting si laki-laki jahat. 20 kita sibawa dengan pampakanna-kanna nyamang. Padahal dua ni anakna. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Indona posting to, cedde-cedde posting, nadegaga gajinna pole meta. Teguangkan gajinna pole meta, posting Ibu. Ya. Selanjutnya, bapakna. Bapa bapakna. Mangape ka bapakna? Mangape? Buktinya, Pak Lurah, mangape to? Ya, CCTV. Nenena. Ade, dia mangape nenena? Kita matu. Angka HP tau, ya? Angka HP ta? Tega aja. Iya. Iya. Tega aja beda. Biasa orang mangape, tapi kiri-kiri ini bawang. Asalan kamu ini, kega ko lure, kega ko oke sih. Makanya Ibu, iya anak-anak e makkukue Ibu beda ladda sibawa riolo. Iya kutennia idi, didi anakta barakka'na mulu Ibu, didi lalo anakta. Mea tosi anaknya riolo, iya riolo masih ingat dulu, iya kutterri anakta riolo Ibu, makkelokki Ibu di. Dondoi. Makkelokki dondoi Ibu di. Aga kelonna. Iya belale, aga pi. Cakkaruddu, aga pi? Ha? Nina Bobo, aga pi? Tabale-bale. Jual resa, degaga pi, moto degaga pi. Ya, aga kelonna rumah riolo. Cakkaruddu atinrono, cakkaruddu atinro. Itu dulu. Ya sekarang aga. Aga makkelong. HP. HP makkelong dalam masalah. Tapi salata Ibu, iyaro HP we tarengngi anakta makkelong, lagu-lagu disseng, lagu-lagu alasanna iyaro. Tabbale-bale. Lagunna Cetus-Cetus. Cetus-cetus, cuek-cuek, malu-malu. Bila sudah cocok, bisa datang. Weh, Ibu, nusse si Ibu, la ilaha illallah. De namarigaga Ibu dondo anakta pakai HP, iya ada yang melarang. Bu, papisai Bu, ah? Papisai Bu, ah? De namarigaga dondo anakta pakai HP, tapi salawa, iya lenda. Apa de? Tekko carana melo mancaji makanja anakta, tabbale-bale lagunna. Piccu mobil tabbale-bale otakna. De namarigaga, yalang HP, tapi iro HP salawa isena. Aga salawatna? Berani bersalawat, berani. Berani kita bersalawat bersama, mudah-mudahan nonno usia saliweng napaturung barakkai Puang Allah Taala nakabota. Mari kita berjamaah bersalawat. Bisa semuanya? Bismillah. Abata. Salatullah. Ala Taha. Salatullah. Ala Yasin. Baik, kan, Ibu? Enak, enak, enak. Cuma saya sebagai penceramah jujur, saya tidak tahu bedakan, Ibu, mana suara laki-laki, mana suara perempuan. Jadi bagusnya salawat ini malam kita bagi dua dulu. Bagi dua, Budi. Kada kega pakala, deh. Orowanewe ga pakala atau makkunrai ga pakala. Nasaba saya takut sekali kalau istri yang menang besar suaranya, apalagi ku mattutui sibawa lakkenna, kega mutaro ligawai. Jamaah, kita bagi dua, ya. Perempuan dulu, ya. Laki-laki tak payah dulu bising-bising, cukup diam saja kita. Ya, perempuan bisa. Kita baca salawat, Ibu, nah. Ingat pekerjaan suami kita, Bu, ya. Ingat anak kita. Mudah-mudahan anak kita menjadi anak soleh dan solehah. Semuanya bersalawat, ya. Keluarkan suara, Ibu, nah, dengan semangat. Mudah-mudahan suara yang keluar dari mulut ini membaca salawatmu, ya Rabb. Memanggil nabimu, ya Rabb. Semua penyakit yang ada dalam tubuh ini, ya Rabb, Engkau keluarkan dengan sendirinya. Ibu, siap? Ibu, siap? Abata. Salatullah ala Taha. Salatullah ala Yasin. Masya Allah. Roni, Pak, oh, Pak, keluarkan juga suara tadi. Saya tidak bisa membantu karena saya jurinya. Ya, saya tidak bisa membantu karena saya jurinya. Jadi jangan permalukan jenis kelamin, ya. Laki-laki yang di atas, Pak. Jadi keluarkan suara kita, Bapak. Ya, mudah-mudahan kita kalah suaranya perempuan. Ibu-ibu, ibu, mamakku ini, ibu, betul suara mamakku ini. Makanya jadi suara dende. Ya, orang ini, abata, salatullah ala Taha. Salatullah ala Yasin. Oh, ke waktu suara. Rokko makkunrai sekalipun dibantu dengan mic. Ya. Mari kita bersalam bersama-sama, Ibu, di. Mudah-mudahan, ya Allah, berkat salawat kami di malam hari ini, ya Allah, memanggil nama kekasih Muhammad, hujan di luar, ya Allah, turunkan berkahmu di kampung kami ini, Salempo, ya Allah, turunkan berkahmu di kampung kami ini, khususnya Kabupaten Pinrang, ya Allah, berkat salawat kami. Mari kita, Bapak, Ibu, bersalawat secara berjamaah. Abata, salatullah ala Taha. Salatullah ala Yasin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Saya tengok di belakang dengan memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mari kita memperbanyak salawat dan salat berjamaah. Ini tema yang terakhir, ya. Pertama sudah. Tema selanjutnya adalah perbanyak salawat, ya. Iyaro salawat, Ibu, Ibu. Iyaro salawat, Ibu, na cinampa ladde ibaca, Ibu, tapi liwe' tana timbanganna semuanya Puang Taala. Ya, ilalenna Qurangnge engka ayat makkeda, "Wassaumu Ramadan," pada mappuasako ilalenna uleng Ramadan. Tapi degaga ayat ilalenna Qurangnge makkedae mappuasai Puang Allah Taala. Ilalenna Qurangnge engka makkeda, "Wa aqimus shalah wa atuz zakah." Tokkongngi sampajangnge sibawa sakkae. Degaga ayat ilalenna Qurangnge makkedae massampajangngi Puang Allah Taala. Degaga ayat ilalenna Qurangnge makkedae mappassu sakkae Puang Allah Taala. Tapi engka siddi ayat ilalenna Qurangnge makkeda, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Aga bettuanna, innallaha, sesungguhnya saya, kata Allah, wa malaikatahu, sibawa malaika'e, yusalluna 'alan nabi, massalawa ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu salawat, Ibu, Puang Allah Ta'ala pigau to yasengnge salawat. Iyaro salawat e Puang Allah Ta'ala pigau to yasengnge salawat. Bahkan makkeda Nabitta, nigi-nigi ummakku narekko engka asekku itappu, na de narampe-rampe asekku, iyana tu to masengke. Makanya ku rampe-rampe asenna Nabitta musti makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Oleh-oleh mi walekki maneng. Terakhir, oleh-oleh mi walekki maneng, Ibu, salawat. Mulai 2009, 2019, 2018 saya bersalawat 1000 sesso, 1000 sesso, Ibu. Manniaka wattiro, sama kramete gurutta, nigi-nigi baca salawat 1000 tassesso. Insya Allah, aga-aga nakkattai musti narekki Puang Allah Ta'ala. Ini oleh-olehta, Bu. Saya Roma, iya, saya dulu itu 2018 saya berniat, aga niatku. Jadi, kembali pigau iya, Bu, jangan satu salah, jangan dua niat, satu saya niat. Niat saya yang pertama dulu, ya Allah, pabarakkakeng salawatku kasi Puang, nasaba macinna kasi gessai Baitullah. Alhamdulillah, 2019, 2 minggu, 2 minggu, langsung dikes oleh Allah, menre tongeng umrah kasina. Tidak ada uang saya sepeser pun, Masya Allah. Saya nangis, barakka'na salawat e. Siapa yang kasih naik saya umrah? Iyaro mallilingi gawata. Oke. Nabil. Nabil. RHN. To boleh tiga, Ustaz. Oh, di Pama. Itulah yang kasih naik saya umrah. Alhamdulillah, bagusnya lagi, iyaro asakku menre umrah, de najillu kaji Pama. Iya, tunggu saya. Diundi itu nama. Diundi itu nama, ternyata nama saya yang naik. Alhamdulillah. Ternyata, iyaro wettunna upake iyaro salawat, Ibu. Iyatona ipake, Ibu, ku engka arisang makuttu menre asanna. Ya ku engka arisang to salempo makuttu menre asanna, lo pagguruki. Tapi taddampaika maraja, de lo pagguruki wenni. Kenapa? Mega laddeki sibawa. Napada-padaki mangarisang, naisseng mabbaraninga na menre asanna. Ya, makanya ini musengngi nomoro gampang tanya di Facebook. De to gaga paccera'na, de to gaga manu putena, tidak ada ji. Yang penting naik arisanta, ingat anak yatim piatu, insya Allah. Ingat kedua orang tua kita. Iku barallu je semua loki mabbocang arisang. Ale minang itu apa mau 500 aku. Ya, cuma mega tu kan tahu. Ya, dengan amin dari itu tidak yakin. Sedih bocoran soal. Bocoran, bocoran sedikit. Iki musenga. Iki musengi. Bocoran satu. Itu arisang yang kamanang satta uri, yang kamanang satta uri. Biccu itu satta to. Yoki yokku riasena satta, ya saliweng. Allah siba Muhammad. Nappa yoki bismillah tangngana, yoki ni satta yawa. Jadi engka bicarana, de pagguru bicarana iya. Kembali lagi pagguru bicarana, mappake wakki matu, makanya iya lo to, iya lo to. Ya, ya tona salawat, Ibu, alhamdulillah, napenre kampung ta umrah. Aga ibaca salawat, Ustaz, kelingai. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Semuanya. Allahumma salli ala Muhammad. Bekke siaga, Ustaz, bekke 1000 sesso. Utang saya salawat ini hari tinggal 400 lebih. Apa datu matu di selesai ini saya mau ke Sengkang lagi. Pokoknya matu untuk baca salawat. Tapi muni, iya salawat, Ibu, ini orang itu muni bisa dicicil, cicil bisa. Wedding dicicil, Ibu. Seperti motor, bisa dicicil. Kalau caranya cicil, subuh 200. Betul. Loro. Siaga ni? Pak ni. Assara. Magaribi. Isa. Bilang ini 1000. Ya, kau yang pakai. Narekkia kuangka anakta makuttu jodona. Tabe. Nah, mega ladde toni ibu-ibu iye, Bu. Makuttu dalle'na jodona anak ina baca. Purana baca, ganna 2 bulan telepon ustaz, mega mulli kina siap pernikahan. Maka memang ini, iyaro biasa lawan ustaz, angka tona jodona anakku. Alhamdulillah. Iye to ipake ku janda kie. Melo mupi siruntu jodona. Yo. Iye to ipake ku duda kie. Melo mupi siruntu jodona. Duda magae. Duda magae jolo. Duda maroroena. Iyaro cai guttuna. Oke, sauni. Aga si janda magae. Janda maroroena. Iyaro janda matoae ajana. Aleng bawang ni Pak Desa itu. Ya, aleng bawang ni Pak Lingkungan. Iya, aleng bawang ni Pak Camat. Iya, salah paham berdosa. Ya, Ustaz, yalengngi Pak Lurah, yalengngi Pak Lingkungan, nagai, nacatai asenna narengngi BLT. Nasaba dulu, yakko melo mattoddo tauwe, sidinna makkacollai bolana janda matoae sappa maneng. Sisenna melo mabbage sembako tauwe, laingngi asenna janda matoae, janda maloloi menre asenna. Aga salawana, Bu, siaga-siaga, Bu? 1000 dalam satu hari. Sebagai kesimpulan dari ceramah saya, Bu, karena suara saya juga paru, ini kita lupa kasih acara terakhir. Ini malam kita bermaulid. Iyaro ibu-ibu e biasae maraja suarana ko lakkenna apa bisa ibu e. Dan iya kitu mana Nabitta, Ibu. Iyaro lakkaie biasae makuttu-kuttu madala kantonna ko benena atau pisoni. Nasaba tennegi tu ummana Nabitta makkuitu. Selanjutnya, tadi dilalui Pak Ibu anakta ri tujunna agamae. Yang berkahnya acara ini, mari kita berdoa kepada Allah. Kita doakan pertama, kita doakan almarhum, almarhumah yang pernah menyumbangkan hartanya di masjid ini, sehingga masjid ini sangat cantik seperti ini. Kita doakan para donatur yang pernah menyumbangkan hartanya di masjid ini, Ibu. Dan kita doakan para imam pegawai syara yang telah mendahului kita, para panitia masjid yang telah mendahului kita, dan kita doakan tak kalah pentingnya, kita doakan kedua orang tua kita masing-masing, Ibu. Di sinilah puncaknya acara. Kita berdoa semua, kita tundukkan kepala masing-masing, Pak Ibu. Kita doakan almarhum almarhumah, terutama kita ikutkan orang tua kita masing-masing yakku meloki. Yakku ciaki pale pacci indo tammota ajana, iya tona meloki. Alangkah celakanya seorang manusia, Pak Ibu, mendoakan orang lain dan tidak mendoakan kedua orang tuanya. Terakhir, mari kita berjamaah membaca surah Al-Fatihah. Kita keringkan untuk kedua orang tua kita masing-masing. Kita baca Fatihah sambil mengingat wajah ibu kita, wajah bapak kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.